bevezelwa ubomi bakhe nabo sele bambethwe zingxaki. Siva kumbalisi siqikelele okokuba usele ephulukene nomyeni wakhe noxa singazi okokuba kanjani na. Umbalisi umveza esethafeni endleleni ngasemlanjeni ethola intsasa ezilungiselela ukupheka isidlo sokugqibela. Udibana apho nomprofeti uEliya baba eZarefati emva kokutsha kwenhlanjana awayesela kuyo uEliya. Wayalelwa nguThixo kwindlela eyakumdibanisa nalomhlolokazi. Yena nonyana wakhe bezilungiselela isidlo sokugqibela. Kuyabonakala mphulaphuli okokuba wayengumhlolokazi otsala umphefumlo wokugqibela ngenxa yokuphelelwa zizinto endlini. baba Wayebona kakuhle ukuba sisiphelo esi lomhlolokazi. Wayebona kakuhle okokuba inqanawa yazika ebomini bakhe. Kwakungekho mva namphambili. Ukunqongophala kukutya endlini yakhe kwimbeka kwimo yokokuba azilungiselele ukufa. Kodwa phantsi kwale meko uthola inkuni. baba Naphantsi kwethunzi lokufa akayekanga ukusebenza lo mhlolakazi kuba uthola inkuni. Phantsi kwalo meko yokungabi nanto akazisizeli lo mhlolokazi. Akazivalelanga ndlini ngelithi andinamyeni wakundenzela zinto. Akathi andinamgubo engqayini, akukho nto ndinokuyenza, andinamafutha oneleyo. Akacelanga zandla ntloko lo mhlolokazi kodwa uthola inkuni. Akayeki ukuzama okusemandleni akhe. Uthola inkuni ude ngathi unokutya kokupheka endlini. Abambona ethola bacinga ukuba unayo into yokupheka eyaneleyo. Kanti ethola inkuni nje umgutyana osengqayini namafutha asendebeni awalingenanga. Umprofeti udibana naye enze isicelo emveni kokuba ethiwe amanzi ngulo mhlolokazi. Uthi kuye undiphathele neqhekeza lesonka. Wathi kutsho uEliya lo mhlolokazi wabambelela izandla entloko. Andinanto endlini, umgutyana engqayini namafutha angabhekephi endebeni. Nangoku undibona ndilapha nje ndixholaxhola ndenzela ukuphekela mna nonyana wam sitye. Emveni kokuba sityile kube kuphelile ngathi. Wathi uEliya yenzela mna kuqala. Ngenene wagoduka lo mhlolokazi waphekela uEliya. Suka kwabakhona umgubo namafutha ngomso nangomsomnye nakwiintsuku ezizayo. Kungoko sizokuthi kuwe namhlanje mphulaphuli thola inkuni. Nokokuba azikacaci izinto okokuba kokwenzeka ntoni nangomso ngoba kuba engalilahlanga ithemba lo mhlolokazi isidlo ebecinga okokuba sesokugqibela kanti ukutya kweminyaka yindyebo yemihla ezayo. Oko ebecinga ukuba sisiphelo kanti sisiqalo sohambo olude. Mphulaphuli thola inkuni. Umgubo uyakudibana nawo ecaleni kwendlela. Thola inkuni ungenanto endlini kodwa wena thola inkuni. Musa ukuyeka ukuthola inkuni kuba intsikelelo azizi kubantu abalilayo behleli phansi benliliswa kungabi nanto kodwa intsikelelo ifika kwabathola inkuni. Kungoko mphulaphuli sizokuthi namhlanje awudingi kuba ngonezinto zonke phambi kokuba uThixo
uThixo akusebenzise umhlolokazi wayethola inkuni omphulaphuli ukholo ukuthola inkuni zokupheka ngelixa ushota wona umgubo engqayini omphulaphuli ungazilinganiseli ebomini xa nomlinganiselo wezinto nazo endlini ewezona izinto zihlala zishota izinto nazo kodwa ubomi bakho ungabukani ngezinto ongenazo umuntu onxibayo eqaleni kwendlela unecephe epokothweni ukwenzela okokuba aphagibele khona nokutya angakhangeli icephe uhamba necephe epokothweni ukutya khona uyawudibana nako erobhothini wenze loo nto lomhlolokazi ngokwenjenjalo uyaziqhuba lo mhlolokazi inceba kaThixo iyawudibana naye ecaleni kwendlela uzixelele ukuba umgubo mawufike zikhona zona inkuni kunjalo nje inkuni zakhe zazingalingananga bungakanani bomgubo anawo endlini uThixo mphulaphuli uza kunika umgubo kodwa wena thola inkuni zomlilo bekelela igoqo uzilungiselele ukutya kwimihla ezayo ngoba mphulaphuli ukholo ukubekelela inkuni ngeli xesha ulinda uThixo agalele umgubo engqayini namafutha endibeni mphulaphuli welizwi FM ukholo ukubopha ihashe ubekelela inkuni uphahle nomlilo imvuye edini uye kuzibonela ngokwakhe uThixo ukholo ukwakha umkhombe wemikhanzi utyebeke ngebhitumeni ubeke engcotsheni yomlambo ufulathele ngelithi uThixo uye kumkhusela ngokwakhe umntwana ukholo ukuthandaza vula ifestile nokholo ukuba uThixo uyakuyivala ngokwakhe imilomo yengonyama ukuphuma enqanaweni ngelithi uyakundinceda ngokwakhe uThixo uba ndihambe phezu kwamanzi ukholo mphulaphuli ukuthi andinakuncitshiswa zizinto ezibonakalayo nendinazo kodwa ndithembele kumsebenzi wothando lwakhe omphulaphuli thola inkuni kunjalo nje ungethola inkuni ngoba ungakanani bomgubo onawo endlini thola inkuni umgubo wokupheka uyawuza noThixo ungayeki ukusebenza kanzima kuba umvuzo ufumanayo umncinane kwangoku ungayeki ukuqokelela inkuni kuba umgubo umncinane endlini omphulaphuli ungayeki ukwenza okuhle ngenxa yoba kungekho mntu uncomayo okwexesha kunje thola inkuni noba ungekho ukutya endlini ngelixesha umphulaphuli ungekabinayo imoto ongokwenza ilayisensi imoto uyakukuphathela uThixo afike sowulungile ngelixesha ulinda umsebenzi onesidima khawube uwenza lona nokukuthobisa idima thola inkuni ngelixa usathandazela ipromotion wenze ngobunono lowo nawo umsebenzi kaloku mphulaphuli uThixo usikelela umsebenzi wezandla zakho ingeyiyo ingqolo yemithandazo thola inkuni ukuze ngemini yokufika komgubo ube sowulindile wenza loo nto lo mhlolokazi kuba wadibana naye uEliya eza nomgubo waba umfazi yena sebethola inkuni yamphulaphuli thola inkuni noba ingathakuzuphekwa uThixo uzawuphathela into yokupheka abantu babakubukele uthola inkuni njebabuzo kokuba wenzani engenento yawupheka nje uThixo baphendula awam umsebenzi kuthola inkuni into yopheka yona iyawuza noThixo masambe mfundisi sibheke kumphulaphuli asixelele okokuba xa kuthiwa makethola inkuni uva njani na yena enkosi bawo